بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Хурметли жамауат, къарындашла, эмегечле, Аллаху Субханаху Таалагъа ийнанмакълыкъны юсюнден бир къауум сёз айтыргъа излейме. Аллаху Субханаху Таалагъа ийнанмакълыкъ бир ненча кесек барды. Биринчиси, Аллаху Субханаху Тааланы болгъанына ийнаннган. Тёгерек башыбыздагъы дуния, жер да, кёк да, адам кеси да, аны тёгерегинде жашагъан хайуан да, къурт да, къумурсха да, битимле да, барысы да Аллаху Субханаху Тааланы болгъанына шагъатдыла. Ётюп бара тургъан заманда орамда сюелип тургъан юй, аны ишлеген адамгъа къалай шагъат эсе да, бизни жашагъан дуниябыз да, жерле да, кёкле да аны иеси болгъанына шагъатдыла. Юйюбюз къалай кеси аллына ишленалмай эсе да, жер да, кёк да кеси аллына къуралыргъа онг болмагъанына шагъатды, аны иеси барды. Ол да Аллаху Субханаху Таалады. Экинчиси, Аллаху Субханаху Таала хар затны да жаратхан ол болгъаны. Жер да, кёк да, ол биягъында санагъанларыбыз барысы да, аны жаратхан жангыз да бир Аллахды. Аны иеси жангыз да бир Аллахды. Алгъан да, берген да, ырысхыны берген да, бизни бу дуниягъа ашыргъан да ол жангыз да бир Аллахды. Ючюнчюсю, Аллаху Субханаху Таала ол хар затны да жаратхан, хар затны да иеси, табыныргъа тийишли жангыз да ол болгъан. Бизни амалсызлыгъыбызгъа къарагъан, тилегибизни эшитген, бизни тилегибизни къабыл этген жангыз да олду. Амалсыз кюнюбюзде болушлукъ тилеп, тилерик жангыз да олду. Аллаху Субханаху Таала, андан башха табыныргъа тийишли жокъду. Жаратхан ол этген эсе, хар затны да иеси жангыз да бир Аллах эсе, биз башхагъа къалай табынабыз, башханы разылыгъын къалай излейбиз? Тёртюнчюсю, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы атлары барды, сыфатлары барды. Аллаху Субханаху Тааланы патчахлыгъына, хар затны да жаратханына, ол къудретине шагъат этген атлары бла сыфатлары толу магъанасы бла. Аллаху Субханаху Тааланы атларын кеси сыйлы китабында айтханча, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, суратлагъанча, сыфатлагъанча, аны магъанасын бир жанына тюрлендирмегенлей, магъанасындан кетермегенлей ангылагъан, болгъан сыфатына жокъду демегенлейине, ол кеси жаратхан затладан бир затлагъа ушатмагъанлайына, хар сыфаты да Аллаху Субханаху Тааланы кесича толу болгъанын билген, сора аны къалайлыгъын излеп, тинтип, кюрешмеген. Аллаху Субханаху Тааланы сыфатлары кесича толулла, аны къалайлыгъын биз билмейбиз. Алай Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында къалай айтхан эсе да, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадислеринде къалай сыфатлагъан эсе да, аны айтылгъаныча ангылагъан. Аллаху Субханаху Тааланы ол башында санагъан ийнанмакълыкъны кесеклерин барысын да толтуруп, иманыбызны, Аллаху Таалагъа иманыбызны толу этип, Аллаху Субханаху Таалагъа чинти да, керти да къул болургъа жолубузну ызларча Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа да насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.